cã easti niheamã di unã limbã, ca s-ufilisescu un zbor cunuscut di tuts, confiscatã, cã easti unã limbã confiscatã. Ahãt chiro cãt a noauã nã si dzãtsi cã easti un dialect la limba românã, aua easti un abuz, easti tsiva cari ti noi dutsi multu ma largu dicãt putem, cum dzãtsem, s-apuchem. Ma unã limbã nu cheari cãt chiro populu bãneadzã. Shi populu aestu poati s-hibã shi atsel dit soni dit noi, cari va s-armãnã shi va s-zburascã limba armãneascã. Adzã nu him un, doi, mash aua him multsã, cumplet sala. Shi minduescu cã ashi va s-armãnã, cã lucrul aestu minduescu cã easti di analtu. Nã fãtsem gaile, tsi va s-agiundzem? Mini minduescu cã tu Europa aestã cari easti ashi frimtatã, shi easti, vã dzãc, di 16 di mai, cãndu va s-avem alidzeri europeani, la cari vã cãlisescu tuts s-nidzets, cã Europa, icã easti niheamã tu periclu, minduescu cã va s-ducã cãtã ninti, ashi dusi. Cãndu ma nghios, cãndu ma nsus, ma pãnã tu soni va s-agiungã aclo iu lipseashti. Ti dzua aestã di adzã, vream s-dzãc un zbor mash, shtits, cum vã dzãsi ninti shi Alexandru Gica, ea fu la initsiativa a Romãniei, dealihea, di la chirolu atsel, ma va dzãtseari cã Romãnia avea la chirolu atsel un interes ta s-tindã tu Balcan. Nu eara interesul ti noi, icã adusi unã politicã di ma multu di 50 di anj la chirolu atsel, cu sculiili romãneshti cari fu ti noi un blãstem, aestã va s-u dzãtsem. Easti mari amãrtii cã niscãntsã di noi trag cãtã romãnj. Nu easti unã condamnari în sine. Eu dzãc cã elj au tut ndreptul s-ducheascã tsi vor. Ma tsi mi doari easti cã nu da ndreptul la atselj cari vor s-armãnã, ashi cum him noi, tsi earam shi tsi vrem s-armãnem. Ma ashi easti bana, cãndu ma ndzeanã, cãndu ma nghios. Mi hãrsescu cã aoa suntu multsã tiniri shi am nãdia, chiar u ufilisescu un zbor cari fu ninti, cã va s-armãnã shi di aoa shi ninti cu limba, cultura a noastrã, adetsli a noastri, cari suntu unã aveari ti tuts. Mini mutrescu problema aestã di tu Europa, ma nclo, di Frantsa, shi poati am unã altã videari, am unã altã ducheari. Ma minduescu cã Europa, ashi cum easti, diafora, nu poati s-armãnã dicãt ashi. Easti cum easti shi natura. Cum suntu tuts poljlji, cum suntu tuti lucrili tu naturã, diafora. Mi hãrsescu cã hiu iara cu voi shi ninti s-bitisescu zborlu, vream s-vã dzãc cã ma avem unã dzuã cari easti poati tut ashi di mari ca dzua aestã cari u-yiurtusim adzã, e zborlu di 17 di iunie, nu? 14, 14, pardon, ashi, la 1997, cãndu fu datã recomandarea, demandarea 1333, cari poati s-nã aducã adzã ma multu dicãt nã adutsi aestã iradeauã, cari fu di multu, easti mash simbolicã, dzãtsem tora, shi eu minduescu cã cu recomandarea aestã va s-lucrãm ma multu, cã nu lucrãm aproapi aoatsi. Easti nãdia cari nã armasi. Shi aestã va s-u ducheascã shi romãnjlji, iu bãnãm multsã di noi, shi mini minduescu cã elj alãtusescu atumtsea cãndu nã pãtrusirã shi vor s-nã adarã ca elj. Easti niheamã di armãsarlu, ma s-lu badz cu un mumar ningã el, va s-adarã un mulari. Mularea shtits tuts cã nu adarã ficiori. Ashi cã noi vrem s-adunãm nica armãsari cum him, ca s-adunãm shi di aoa shi ninti tiniri ca voi. Haristo multu. Iara easti ghini cã va s-mutrim shi lucrili buni. Dzãts aua cã limba armãneascã s-dutsi, cã nã ngroapã altsã, e ghini cã minduim ahãt ahãndos, ma aestã banã di cafi dzuã va s-u bãnãm, cã alta nu avem shi va s-nã hãrsim di ea. Shi eu vã spun cã tora aoatsi, mutrescu tu sala aestã, him ma multsã dicãt suntu la vãrã shapti, optu minoritãts tsi suntu tu Parlament. atselj nu ari 10, 15 di oaminj. Shi nica nu s-featsi searã di timp, ta s-videm cã nica suntu calea oaminj cari va s-yinã aoatsi. Mini voi s-spun cã mi hãrsescu cã hiu cu ahãtã lumi, cã avem ningã noi shi diasporã di-a noastrã, Chira, Trifon shi Niculachi, shi dzãc s-nã hãrsim tora seara, s-nã zburãm shi dzãtsem cã shi aestã dzuã u tricum cu ghini. Bravo! ghini s-cãntu shi gioc, ma ghini s-cãntu shi gioc. Sos chirari, ashi frãndzãlji a meali, ma ghini s-cãntu shi gioc, ma ghini s-cãntu shi gioc. Ma ghini s-cãntu shi gioc, ma ghini s-cãntu shi gioc.